Mejuah-juah bandu kekelengen Tuhan si rumahndu ipake jadi ingan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Bage pe mungkin kam ersikap guna nehken sermon perpulungen jabu-jabu ntah pe mabai perpulungen jabu-jabu, kam teman-teman pertua diaken ntah pe pendeta-pendeta GBKP. Berikut ibereken kami piga-piga cataten kerna bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, si ibuat i bas Joel 1 ayat 1 seh ku ayat si pepituken. Joel 1 ayat 1 seh 7, bagenda nina katana. Enda me kata Tuhan man Joel anak Petuel. O pertua-pertua, megermetlah, kerina kalak si i Juda dengkehkenlah. Lit kin pernah jadi bagenda i bas jamanndu, ntah i bas jaman nini-ninindu nai? Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda. Maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Pegancih-gancih reh labang erdemuyung, icinepina sinuan-sinuanndu. Kenca lawes si pemena reh ka labang si deban erdemuyung, keri ipanganina sinuan-sinuan si lit denga tading. O kalak pemabuk, kekeken jenari ngandungken. O kam peminem-peminem anggur, tangislah. Buah anggur enggo kernep, lau anggur si mbaru lanai banci ibahan. Sada bala labang enggo reh nerang negerinta, gegehna lanai teralang. Buena lanai terkira. Ipenna bali telapna ras ipen singa. Enggo ikernepkenna buah anggurta, enggo ingat-ngatina batang aranta. Kuling batang kayu e pe keri ipanganina, seh maka enggo mentar dahan-dahanna. Seh i jenda kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Janah kekelengen Tuhan, topik perpulungen jabu-jabunta e me, meteh sura-sura Tuhan arah bencana alam. Jadi kekelengen Tuhan, perlu pe ipeseh kami piga-piga hal man banta, maka Joel pasal si pemena enda nuriken kerna pernderkuh erkiteken kecedan Juda, erkiteken hama labang si ncedai sinuan-sinuan kalak e. Kerna si enda lit dua penafsir, dua pendapat penafsir kerna si enda, e me pendapat si nuriken maka Nabi Joel si ngerana nandangi kejadin si bakal reh, ntah pe Nabi Joel ngerana kerna kai si langa jadi, e lebe pendapat si pemena. Artina, penafsir si pemena erpengakap maka enda semacam kata-kata peringatan, kata-kata persinget Joel nandangi kalak Juda, lang kejadin e langa bo seh. E pendapat si pemena. Dagam semalna pe sidah nabi-nabi i bas Pustaka Si Badia, ia ipersingetina bangsa e ope ukumen si tuhu-tuhu e reh. Ipersingetina bangsa e ope kejadin si tuhu-tuhu e reh. E maka penafsir si pemena berpendapat enda e me kata persinget arah Nabi Joel nandangi kejadin si langa bo terjadi. Enda penafsir kelompok pertama. Tapi lit penafsir kelompok si kedua, e me si erpendapat maka kejadin e sanga itulisken kitab Joel e, kejadin e sangana terjadi, sanga berlangsung. Ras sura-sura Nabi Joel e me ngerana man kalak Juda dalam rangka menyadarken kalak Juda, dalam rangka peseh man kalak Juda kai ertina kejadin si mesangat si paksana inanamina e, gelah kalak Juda meteh kai tujun Dibata i bas iijinkenna ukumen si bagenda mesangatna jadi man bana dalam rangka menuju ku bas pertobaten. Jadi lit dua macam penafsir si menafsirken bahanta enda alu pendapat si berbeda. Jenari Lit fakta si peduaken si perlu ka pe sieteh ras-ras i bas nikapken sermonta, maka kerna ise kin Joel pe bas piga-piga kalak lit perbedaan pendapat. Tapi tentu enda me ate itekanken i bas bagin si pemena Joel 1 ayat 1 seh 7 enda. Sabap lit sada kelompok kalak Jahudi si erpengakap maka Joel nina enda bali jelmana ras Joel anak Samuel. Adi iogendu 1 Samuel 8 ayat 2, i je ituriken ise kin anak Samuel, salah sada e me si Joel. E kap maka, adi ogendu ndai ayat si pemena i bas bahanta enda, enda semacam penegasen, tentu lit nge maksudna maka itulisken enda. Ayat si pemena, "Enda me kata Tuhan man Joel anak si Petuel." Tentu maka itulisken enda gelah ola menimbulken perbedaan pendapat. Maka enda labo anak Samuel, tapi enda anak Petuel. Alu bage, Joel si ituriken i bas bahanta enda, situhuna la sada jaman ras Samuel, tapi Joel si bahas kita, ntah pe Nabi Joel si bahas kita bas wari berngi enda, e me Joel si ndohkel ngudan jamanna asa jaman Samuel. Jadi Nabi Joel enda ngerana kerna kegogon ras pernderkuh kalak Juda erkiteken ukumen si labo kal bage ate kalak enda, tapi terjadi nderpa Juda erkiteken dosa-dosa ras kesalahen si ibahan Juda nandangi Dibata. Enda ia fakta si peduaken. Janah si peteluken si banci sidah i bas bahanta enda, Joel i jenda nuriken kerna uga hebatna ukumen e, alu nungkun man pertua-pertua. Adi sioge ndai i bas bahanta enda ayat si peduaken, "O pertua-pertua, megermetlah, kerina kalak si i Juda dengkehkenlah." Enda isungkun Joel kerna asa si inget kalak enda, asa si ingetna pernah kin ndia idahna kiniseran, ntah pe pernah kin ndia inanamina perbeben si bagenda mesangatna. Bage, bandingken cuba ku bas jamanndu marenda. Pernah kin idahndu ntah pe inanamindu kiniseran si bagenda mesangatna nina? Enda banci kari sibandingken ras pandemi COVID-19. Kuakap, adi sisungkun pe orang-orang tuanta, la ngabo pernah nanamina si bagi COVID-19 enda mesangatna. Si ingetna pe penakit laya-laya nina, tapi nina nge ia pe arah berita-berita nge begina. Bage, lang seri nge laya-laya ras COVID-19, labo lit fakta si ngatakenca e seri. Tapi setidakna enda ngataken maka asa si inget kalak Jahudi, ntah pe kalak Juda i bas bahanta enda, langa pernah igejapna bagenda mesangatna kejadin si terjadi. Jenari adi sinin berikutna, si peduaken, Joel mpersingeti kalak Juda gelah ula sempat kejadin si bagenda sangatna ilupaken. Jadi ogendu ndai, menaken ayat 3. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nuriken ka kempak ku susurna si arah pudi. Jadi Nabi Joel i jenda mpersingeti kalak Juda, ula ndigan pe lupakenndu kejadin si mesangat enda. Gelah iturikenndu man anak-anakndu, gelah anak-anakndu pe nuriken ka man kesusurenna. Tentu, alu kata-kata Joel bas ayat 3 enda, sieteh maka kejadin paksa si e labo kejadin si biasa-biasa. Pasti kejadin paksa si e, e me kejadin si seh kal hebatna, seh maka ia wajib ikenang, wajib imasukken ku bas memori, Pasti kejadin e me kejadin yang menimbulkan trauma yang mendalam. Umpamana adi pernah ingetndu 2004 terjadi tsunami i Aceh, gelah tsunami ndai ola ilupaken, e maka pemerintah mbangun museum tsunami umpamana. Jadi adi ku museum tsunami ndai kita sidah i je uga mesangatna kejadin e, dokumentasi-dokumentasi pe je lengkap, jenari gelar-gelar korban pe itamana i bas sada corong bage galang bagi tempa sumur ia, itulis bage terus ku das kerina gelar-gelar korban. Enda mirip ras Museum Holocaust nina si lit i Israel. Museum Holocaust enda pe itulis kerina gelar-gelar korban-korban kalak Jahudi si mate bas jaman Nazi. Jadi mirip kal museum tsunami ras Museum Holocaust. Jadi kekelengen Tuhan, tentu erkiteken mbelinna kal trauma si inanami kalak, si inanami paksa si e, e maka Joel mindo gelah enda ula ilupaken, janah pesan Joel si perlu sicatat e me, kerina enda terjadi, ntah pe bencana enda terjadi, erkiteken kinilapatuhen nandangi Kata Dibata. Ukumen si mesangat enda jadi erkiteken kinilapatuhen nandangi Dibata. Jadi Joel mpersingeti maka i bas memori bangsa enda la saja pasu-pasu Tuhan si man inget-ingeten, labo pasu-pasu Tuhan saja si man inget-ingeten, tapi pe potensi hukumen si banci ntah pe mungkin ibahan Dibata pe perlu inget-inget, gelah mendorong kita guna mempersiapken diri, mendorong kita guna la ngulihi kesalahan si enggo pernah terjadi, mendorong kita maka ola sekali pe la patuh man Dibata, sebab ulih kinilapatuhen nandangi Dibata banci mpeturah mara si luar biasa. Hebat. Bage me ia pesan Joel. Berikutna, lit fakta menarik i bas para penafsir. Jadi enda menarikna dunia teologi enda melala pendapat i bas para teolog ntah pe ahli-ahli. Lit sada pendapat si perlu sirenungken ka. Nina, ukumen e man melala penafsir, subuk penafsir si awal-awal merenda enggo reh, ntah pe penafsir modern zaman enda, maka para penafsir enda mengartikan labang enda labo labang bagi serangga si bayangken kita, tapi enda e me analogi ntah pe simbol bala tentara manusia. Adi ibandingken sejarah sanga si ndai, kemungkinan besar tentera labang si imaksudken Nabi Joel jenda labo labang dalam bentuk serangga, tapi enda e me bala tentara Asyur si i teruh kekuasaan Sanherib si sanga si ndai erkuasa ntah pe njajah kerina kota-kota Juda. La saja kuasaina kota-kota, tapi kernepkenna kerina pe hasil-hasil si lit i bas kota-kota e. Janah adi sinin bahasa aslina, ipakena i jenda empat gelar binatang. Tapi adina bas bahasa Karo umpamana, labang, adi sioge umpamana iturikenna jenda, pegancih-gancih reh labang nina bas ayat 4. Pegancih-gancih reh labang erdemuyung. Icenepina sinuan-sinuanndu, kenca lawes si pemena reh ka labang si deban. Adi ogendu bas bahasa asli, ia labo labang kerina banna gelarna, tapi lit empat gelar binatang si berbeda, ras menurut penafsir enda merujuk ku bas empat monarki, ntah pe empat kerajaan si pernah naluken Juda pegancih-gancih. Reh bangsa si sada, talukenna Juda, jenari ngenca dung, reh ka bangsa si deban ka, pegancih-gancih seh empat kali naluken Juda. Jadi nina penafsir, enda simbol empat gelar labang si ibahan i jenda. Selanjutna, i bas ayat si pelimaken, reh me pendilo nandangi pemabuk ntah pe peminem-minem gelah keke, jenari tangis. Keke i bas mabukna nari, jenari tangis. Enda nggambarken maka kenyamanen sekalak pemabuk e palsu. Kenyamanen kalak Juda, ketenangen si igejap kalak Juda e, e me ketenangen si palsu. Erkiteken masa damai, masa tenang, la akapna mungkin nari lit kalak si banci naluken ia, ntah pe nerang ia. Bali bagi jamanta enda, ise nge akapndu menduga Rusia banci serangna Ukraina? Adi bage dekahna enggo lanai lit peperangen. Ise lit menduga bage? Jadi, si Joel jenda ngatakenca, "Ola kam terlena i bas kenyamanen-kenyamanen sementara. Ola kam terlena i bas kenyamanen-kenyamanen palsu yang dalam tanda kutip memabukkan kam, sehingga kam lupa bahwa potensi ancaman itu masih sangat besar." Ola erkiteken lit pasu-pasu sitik ibere Dibata, manai ingetndu maka lanai dahikenndu kata Dibata, lanai ingetndu matuhi perintah-perintahNa erkiteken masa nyaman si nanamindu, ras banci jadi terjadi denga ka mara si reh ku tengah-tengah bangsandu. E ka maka nina, "O kalak pemabuk," ayat 5, "kekeken jenari ngandungken. O kam peminem-minem anggur, tangislah, buah anggur enggo kernep, lau anggur si mbaru lanai banci ibahan." Janah ayat 6, "Sada bala labang enggo reh nerang negerinta, gegehna lanai teralang, buena lanai terkira," enda me ancamen arah bangsa si deban ndai. Ipenna bali telapna ras ipen singa, e nggambarken maka bangsa e ndauh gegehen asa kalak Israel. Ayat 7, "Enggo ikernepkenna buah anggurta." Sak penjajah selain italukenna bangsa, kerina produk-produk ntah pe potensi si lit i bas bangsa e pe ibuatna kerina, e maka ikatakenna jenda, "Enggo ingat-ngatina batang aranta. Kuling batang kayu e pe keri ipanganina." E ngatakenca maka la lit sada pe nari tadingkenna. Kernep tuhu-tuhu, seh maka enggo mentar dahan-dahanna, nina jenda. E ngatakenca maka kerehen bangsa-bangsa si deban enda ndai, kerina si enggo ibangun e banci kernep i bas sada wari. Enda peringaten ka pe mungkin seh man banta. Kita enggo megati terlena, imabukken oleh suasana-suasana damai, enggo ndekah la lit si nerang, enggo ndekah la lit ancamen, erbahanca lanai lit kewaspadaan bas kita, lanai siakap perlu ngerembakken diri man Dibata, lanai siakap perlu mematuhi kerina perentah-perentahNa. E ka maka nina ndai Joel perlu kangko kap enda si inget, ula pasu-pasu Dibata saja ngenca si tamakenndu bas memorindu, maka potensi hukumen pe perlu tama bas memori, gelah kita tetap patuh, gelah kita tetap mbiar, gelah kita tetap setia. Jadi, dah kam ola atendu mamang kai maka kalak Jahudi seh kal mbiarna ia man Dibata, dingen seh kal tutusna atena ersembah man Dibata, erkiteken la kal erngadi-ngadi kalak Jahudi ikernepken bangsa si deban, italuken bangsa si deban, iperangi bangsa si deban, ras e itanamken lalap i bas pikiren kalak Jahudi, la saja bas ia, man anak-anakna pe, man kesusurenna pe, itanamken, itanamken, itanamken lalap, seh maka waspada ia lalap seh asa genduari. Bagenda me ia kekelengen Tuhan. Jadi, gia bahanta enda ngerana kerna bencana alam, tapi secara teologi tentu kai pe si terjadi bas geluhta ihubungken kalak Jahudi lalap ras hubungen baik ras Dibata. Menurut kalak Jahudi la mungkin terjadi sada-sada hal bas kegeluhen enda adi la erkiteken peraten Dibata. Pasti ada rencana Allah di balik itu semua. E maka kekelengen Tuhan, bahanta enda mengundang kita guna tetap menjaga kepatuhenta man Dibata, kesetianta man Dibata, gelah dikune uga pe sekali si terjadi mara i bas kegeluhenta, tetap kita ergegeh erkiteken Dibata tetap engkawali kita. Si peduaken, secara bangsa pe perlu kang kita berpikir guna jangan terlena bage. Masa damai sudah tiba, tapi masa damai si pake guna saling gontok-gontokan nina. Kita sesama anak bangsa nge enda si geseken, si geseken, si geseken erkiteken la lit si nerang kita. Ula kita terlena alu kedamaian yang memabukkan. Ula kita terlena alu kebebasan yang memabukkan. E kap maka nina ndai kekeken, ngandungken nina, sebabna alu la sadarina, kepeken kerina si nasa lit bas kutana e enggo keri kepeken. Oke. Enggo kernep, ras kuling-kulingna pe kerina enggo keri. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga catatan si banci si perbanding-bandingken, gelah alu bage semakin kaya kita i bas nehken bahan perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Dibata si masu-masu persikapenta, mejuah-juah man bandu kerina.